Kini telah kutemukan dia yang terima aku apa adanya. Soe lakoe kukawin dengan mamaknya, dapat gratis lima anaknya. Limong boh namanya. Bukai lé. Lagèe tajak bak igoe palsu. Reuloh sineuk lhèe neuk ipasang. Bukai lé. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe taikuti saboh peristiwa yang luar biasa, yaitu peristiwa Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj ubena uroe geupeugöt lé Allah Taala dalam dunia nyoe, na padum-padum uroe nyang sangat mulia. Allah geupeugöt na uroe nyang sangat mulia. Uroe nyang paleng mulia keu geutanyoe, umat Nabi, nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, aku tidak akan pernah menciptakan sesuatu, kata Allah. Maka uroe nyang paleng mulia keu geutanyoe adalah uroe lahé Nabi. Tapi untuk Nabi Muhammad pribadi, khusus keu Nabi Muhammad, uroe nyang paleng mulia kon uroe lahé. Peucit uroe, yaitu Isra dan Mi'raj. Pakon mulia uroe Isra dan Mi'raj keu Nabi? Untuk Nabi, uroe nyang paleng mulia Isra dan Mi'raj, karena bak malam 27 Rajab, Nabi neukalon Allah. Neukalon Allah ngon mata ulèe. Geukalon Allah dalam keadaan watèe udép. Maka melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Nak nan deungoe mi? Nyang na aneuk miet neupeuseungab. Nyoe golom siap dakwah. Nyoe meunyoe lagèe nyoe tadakwah, persis lagèe tadakwah di Palestina lawét nyoe. Teungoh taneuk dakwah ka itiek lé bom Israel. Untuk Nabi pribadi, uroe nyang paleng gèt Isra dan Mi'raj, karena Nabi neukalon Allah langsung. Jadi, kalon Allah nyoe nikmat luar biasa. Maka ureueng nyang na lam syeuruga, meusti teukeudi tanyoe nyoe mandum singoh lam syeuruga. Hana seuôt amin meusidroe, pisang hana hawa keunan. Meusti tanyoe mandum lam syeuruga. Watèe geutanyoe lam syeuruga, geutanyong lé malaikat. Watèe ka geutanyoe lam syeuruga, geutanyong lé malaikat, "Wahai peunduduk syeuruga, hai ureueng Sungai Pawoh, na puas deungon nikmat Allah nyang ka geubi? Makanan meusti nyoe bèk ilèe, hana payah seuôt tadi." Nyoe geutanyong lé malaikat bak tanyoe lam syeuruga. Na puas makanan, minuman, teumpat éh, macam-macam lam syeuruga, geuseuôt lé ureueng puas. Tapi na kureueng. Ya, bahasa na kureueng. Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng puas peue ta?" Geujaweueb lé ureueng lam syeuruga, "Nyang kureueng puas, kamoe ka lheueh meunikmati syeuruga dan segala fasilitasnya. Tapi nyang kureueng puas, kamoe golom meukalon nyang bi nikmat. Nyang bi nikmat keu kamoe soe?" Geujaweueb lé malaikat, "Nyang bi nikmat nyoe Allah." Nyan keuh kheun ureueng lam syeuruga, kamoe hawa keuneuk kalon Allah. Maka bak watèe nyan, nyan neulapor lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ureueng lam syeuruga hawa geuneuk kalon Droeneuh, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, peugah bak awaknyan yue siap-siap." Watèe ka siap geutanyoe, Allah geupeuleumah droe geuh. Maka bak watèe takalon Allah, Allah lagak that-that, cantik that-that, maka ubena nikmat lam syeuruga terlupakan. Mandum tuwoe teuh keu nikmat syeuruga. Pakon? Gara-gara kalon Allah. Contoh, sidroe ureueng di Sungai Pawoh geupeugöt rumoh 15 miliar. Na rumoh di Sungai Pawoh nyang 15 miliar? Keu contoh lé. Kadang ukeue na. Rupanya na rumoh 15 miliar. Geubeudôh geuundang teuk geutanyoe rumoh nyan. Rumoh nyan dua tingkat. Reunyeun di dalam méuh geupeugöt. Méuh reunyeun. Rupanya watée geuundang geutanyoe lam rumoh nyan peunoh makanan. Sie kaméng na, sie unta na, dumpeue na di dalam. Watée geuundang geutanyoe lam rumoh nyan ban taduek lam rumoh nyan, teungoh tapajoh makanan, ék na teuingat teuh, pasti geutanyoe hawa teuh taneuk kalon po rumoh, ka nyo? Geucukéh ngon lé ureuëng sampéng, "Hai, po rumoh teuh." Geuseuôt lé ureuëng sampéng, "Po rumoh na i ateueh, hai pat teungoh geutreun." Rupanya meugeutreun teuk nyang po rumoh, nyang inong nyan lagak that-that. Idong mancong, kulét putéh, mata hitam berkilau, leubeh bak artis Turki lagak. Meunyoe artis Indonesia nyan duek-duek hi awak Sungai Pauh. Ayu Ting Ting taba Sungai Pauh, lumboi 18 meureumpok. Ya kan, cit lagak-lagak ureuëng Sungai Pauh. Rupanya lagak that ureuëng po rumoh, pakaian geucukôp cak meuhai geusôk. Geubeudôh po rumoh geutreun dari ateueh sineuk, sineuk, sineuk aneuëk reunyeun. Ureuëng po rumoh lagak, pasti ureuëng lam rumoh geucukéh ngon, "Hai, jipat po rumoh." Watée takalon po rumoh, ya Allah, luar biasa, mi eu babah teutôp, ié babah teubiet u luwa. Lagak that po rumoh. Meunyoe lagak po rumoh, ék na teuingat teuh keu sie kaméng ikeue? Ék na teuingat teuh keu boh apel? Hana teuingat lé boh rambot, boh apel, boh duku, boh salak nyan meuteuingat teuh lam tan lé mandum mata teuh po rumoh. Rumoh-rumoh han teuma kalon lé. Pakon gadôh kalon, meunyoe po rumoh lagak. Meunyoe hana lagak po rumoh, pane keu tatem eu tateubecak keudroe teuh. Nyoe nyang ceurita lagak that po rumoh, pasti tuwoe keu rumoh kareuna lagak po rumoh. Meunan keuh lam syeuruga, gara-gara takalon Allah, rupanya tuwoe keu syeuruga. Maka nikmat yang luar biasa melihat Allah. Maka nyan keuh bak Nabi. Nabi bak 27 Rajab neuteumeung kalon Allah. Maka uroe nyang paleng gét dalam donya nyoe adalah untuk Nabi pribadi Isra dan Mi'raj. Ya, ci deungoe uroe-uroe gét. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nyang keudua Isra dan Mi'raj. Nyang keulhèe Nisfu Sya'ban ukeue. Alheuh nyan teuh lom Nuzul Quran. Ya, malam Lailatul Qadar keudeh kan. Alheuh nyan teuh lom nyang gét Asyura, 10 Muharram. Alheuh nyan teuh lom nyang paleng gét, nyang teurakhir malam Jumat. Pakon gét malam Jumat? Nyang ka hana mampu jaweueb. Ikheun bak lagu keunan. Aneuk-aneuk tanyoe ka seuring lagu-lagu ikheun, mak bèk neukheun bak lôn malam nyoe. Keunan ikheun lagu kan? Ha, malam Jumat, ulama peugah. Keunan ikheun lagu nyan kan? Jiwoe arwah yak saweue rumoh tang. Di arwah geuwoe malam Jumat. Ha, nyan na ureuëng meunyoe tapeugah bak ureuëng Muhammadiyah, hai patéh. Peulom bak Wahabi, maté mama meusigoe ngon yah, hai patéh. Ha, keu geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, rupanya na ureuëng, na arwah-arwah tertentu nyang jeuet lakée idin bak Allah, geubri idin lé Allah di malam-malam tertentu, termasuk malam-malam Asyura, 10 Muharram, na malam-malam Nisfu Sya'ban, nya malam Baraah, na malam-malam Jumat, lakée idin bak Allah yak saweue rumoh tang, yak saweue keuluwarga, nya arwah. Tapi bék sampai droeneuh ureuëng inong, ban na peugah meunan teuk malam Jumat ka hana éh ngon lakoe. Geutanyong lé lakoe, "Pakon hana ka éh ngon lôn?" "Malée teugoe arwah mak kalon tanyoe." Arwah geuwoe nyan kon woe yak kalon ngon nafsu. Arwah nyan geuwoe geujak dong geujak kalon sagai soe nyang na ibadat, aneuëk-aneuëk nyang tinggai, hana geujak jingeuk tanyoe lam kama peue tapeugét. Nyang keujeuet ureuëng awai, malam Jumat geukhanduri keu aneuëk yatim. Ka hana ramé meusidroe khanduri. Na ureuëng nyang muphom meunoe, karena malam Jumat geuwoe arwah. Jadi geucok bu geupeuduek lam kama. Geupeuduek lam kama, geupeuduek yup sangée, geupeuduek ié nan, peuduek kuéh-kuéh, karena iwoe arwah. Oh kon. Arwah kon geujak pajoh bu geuwoe. Meunyoe arwah geuwoe pajoh bu nyang habéh gura, ban tapeuduek bu, tapeuduek eungkot-eungkot, meunyoe geuwoe arwah mak, oke lah geupajoh bu. Ban geuwoe arwah yah, lé geupajoh bu ka hana rukok baki. Ka payah peuduek rukok-rukok gudang garam mirah lom. Nah, kon arwah nyan geujak dong geukalon aneuëk nyang geutinggalkan. Maka bahagia that watée geuwoe arwah nyan na aneuëk lam rumoh. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Baca surat Ar-Rahman, aneuëk nyang woe dilhok nibong. Saboh teuk bak sagoe rumoh, Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Aneuëk woe bak Abu Kuta Krueng. Baca doa, kirém doa keu arwah ayah ngon mak. Arwah mak teudong bak pintoe seunyum, pakon Yasin ikirém lé aneuëk nyang woe bak dayah Kuta Krueng. Ar-Rahman ikirém lé aneuëk nyang woe ilhok nibong. Blah radeh bak saboh sagoe teuk, Idza waqa'atil waqi'ah. Surat Waqi'ah, aneuëk nyang woe di blang blah deh, nyang bak sagoe jih teungoh imeungon game online, aneuëk blah deh blang. Singoh watée ka seupôt Jumat, ubena arwah nyan geugisa keudeh bak kubu. Jadi arwah ngon arwah meupeugah-peugah haba cit teuk, meurumpok ngon arwah laén. Nyang geupeugah lam kitab, lagée udeb tanyoe lam donya cit arwah nyan. Tanyong lé arwah laén, nyoe basa tanyoe ka geupuwoe lagée ureuëng woe bak mulod. Tanyong lé arwah laén puta nyan, nyoe Yasin ata aneuëk nyang woe ilhok nibong. Lam plastik blah radeh nyoe basa tanyoe, nyoe surat Waqiah, aneuëk woe dayah blang blah deh. Jih blah radeh jih Ar-Rahman, ata nyang Kuta Krueng. Mam plastik soh nyan, nyan teungoh meu'en game online, hana sapeue na. Nyan. Manyang nyang meupunjot BO nyan puta, nyoe Qul huwallahu ahad, siblah geuh ata bak lakoe awai. Kai meukawen laén keuh? Ngon sinang nyan meukawen, kai bulée hamé kulôn. Nyang yo tu kan, nyang yo tu meunyoe cerita-cerita lagée meusi arwah geuwoe-woe kan. Nyoe bék na dalil tu, katanya lam kitab apa, hana kutupat lôn kan. Nyoe cerita jih nyang yo tu model nyan kan. Na arwah watée geuwoe bak kubu teuh geujak ukeue u likot matret. Geujak lé keudeh ukeue meusampéng rot. Tanyong lé arwah laén, pakon lé kah meutajô-tajô that, geuthat geulet ma, geukée paih kuwoe aneuk miet teungoh piet sabu-sabu, kupiep kée BO rhah kutuhawa. Hai meunurot buet aneuk, ya? Ha, ka meunurot nyan arwah. Kai lé peubuet ka keunan. Hadirin yang berbahagia, kai lé malam Jumat, hai. Rupanya geupeugét lam kitab, kejadian kiamat, kiamat donya akan terjadi uroe Jumat kiamat. Singoh peue uroe? Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Lhée uroe teuk lah. Game over tu, hana peue khém. Keumah ma teumandum. Rupanya kiamat uroe, tapi peue Jumat nyoe hana pasti. Peue Jumat ukeue, golom teuntée. Peue Jumat ukeue, pokoknya boleh jadi. Tapi terjadi kiamat geupeugét lam kitab uroe Jumat. Maka hati-hati dengan Jumat. Di Sungai Paoh nyoe jameun peraturan Sungai Paoh, malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Han neupatéh cit neutanyong bak geuchik awai nyang ka meulinggai. Oh, ka meulinggai, ya? Peraturan. Ureuëng nyang toe binéh laôt han geubi jak u laôt malam Jumat. Pakon malam Jumat na pengajian di masjid. Malam Jumat na dalail khairat aneuk miet muda. Malam Jumat na meurunoe rukon jameun. Malam Jumat meunyoe di dayah-dayah na muhadharah. Malam Jumat na Yasin di masjid. Ureuëng nyang jak u blang han geubi jak u blang uroe Jumat nyang jak meu-u ureuëng agam. Pakon? Supaya uroe Jumat gotong royong geujak u masjid. Ngat bék teulat Jumat. Itu peraturan jameun di Aceh. Maka hati-hati dengan Jumat. Maka uroe Jumat kiamat. Maka malam Jumat geuyue ibadat. Teukeudi uroe malam jih ta ibadat, uroe Jumat kiamat. Artinya geutanyoe husnul khatimah. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab tasawuf, setiap malam Jumat gunong, laôt, isi dunia mengecut. Nak nan teupeue mengecut mi? Keuot ibasa Aceh. Keuot donya nyoe malam Jumat. Yo, ya teuh malam Jumat. Pakon yo jih? Karena yo singoh kia, nyan teuh uroe Jumat. Itanyoe teuh Jumat, itanyoe gob pura uroe nyoe hamé, enteuk malam Jumat. Yes! Jumat, Jumat, Jumat. Itanyoe ulée dah hana béré. Nyang ulée-ulée model nyan meunyoe ipok lé moto beureutoh ulée ka utak teubiet iluwa kolor lah ulée geuh. Maka ini urutan hari-hari yang paling baik. Maulud, Isra Mi'raj, Nisfu Sya'ban, aleuh nyan malam termasuk Asyura, termasuk lom yaitu malam, maka malam nyoe taperingati Isra dan Mi'raj. Memperingati Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Ureuëng nyang han patéh Isra dan Mi'raj kafé. Maka watée cerita Nabi lheueh geucerita Isra dan Mi'raj, le ureuëng-ureuëng meuiman watée nyan nyang imannya tipis, imannya sedikit, mendengar cerita Nabi, akhirnya mereka berbalik, artinya mereka kafir kembali. Meusi malam nyoe na ureuëng han geupatéh Isra dan Mi'raj, kafé gobnyan. Pakon kafé? Artinya tidak percaya Isra dan Mi'raj, tidak percaya Al-Quran, karena Isra dan Mi'raj ada cerita dalam Al-Quran. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Meutuléh lam Quran. Ureuëng han patéh Isra Mi'raj tidak percaya Quran, han patéh Quran kafé. Maka hadirin yang berbahagia, cit takalon malam nyoe, geutanyoe berada dalam buleuen nyoe hampir di penghujung tanyoe, ya kan? Nyoe Isra dan Mi'raj nyoe Rajab kan? Di penghujung Rajab tanyoe padum malam teuk Rajab sudah meninggalkan kita. Maka tameudoa bunoe, Allahumma barik lana fi syahri Rajab wa Sya'ban wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan. Nyan neukheun-kheun nyan lheueh seumayang. Ya, Allahumma barik lana, ya Allah berilah keberkatan kepada kamoe nyoe fi syahri Rajab, lam buleuen Rajab, wa Sya'ban, dan buleuen Sya'ban, wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan, dan beuneupeutroh kamoe ya Allah dalam buleuen, teukeudi maté geutanyoe mandum beumaté lam Ramadan. Amin ya Allah, neubi beumaté mandum keu awak nyoe lam Ramadan ya Allah. Tinggai lôn mantong, lôn neuk peugah ulée ilom teuk. Na yo neuh. Boh meusi yo teuh that-that, ék han maté teuh. Maté nyan adak hana yo maté, adak yo that-that pih maté, beurangkaho tajak maté. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng awai, ureuëng ulama-ulama sufi geutamsilkan meunoe. Buleuen Rajab peugleh tuboh. Sya'ban troh peugleh haté, nyoe tamsilan ulama sufi. Rajab peugleh tuboh, Sya'ban troh peugleh haté, Ramadan peugleh nyawöng. Beukeunong-keunong syedara boh hati. Keupeue ban lhée macam beugleh? Nyang peurtama beugleh tuboh, tuboh beugleh. Artinya gleh tuboh peutamanoe sabe-sabe kon. Artinya beugleh tuboh daripada desya. Nyang keudua até beugleh. Beugleh até, karena Allah geukalon manusia bak até. Nyang keulhèe, meunyoe tuboh ngon até gleh, gleh nyawöng, karena nyawöng nyoe akan kembali kepada Allah. Allah na peureulèe keu tuboh tanyoe? Hana. Beulagak that neuh. Maté, pluek ié hai, keudeh yue bak asan jih. Bak simpang peuet jih, meunan maté hana yum lé tanyoe. Ka nyoe mi kan? Pluek maté, meunan maté neulakoe neucukôp ganteng. Ai tueng lé droeneuh. Droeneuh cukôp tari mi, meunyoe ka jeuet keu manyét hana soe tueng. Meusileuem meulinggai droeneuh malam nyoe meulinggai neukeubah i rumoh malam singoh neukheun bak lakoe, yue kheun ikheun lé ureueng laén, "Hai, simalam teuk ngon peurumoh hana that jan kulét." Hana soe tueng lé, meunyoe meunan tuboh tanyoe hana yum. Awak India nyang model Hindu itot neukalon itot. Tuboh jeuet itot, anco tuboh. Allah kon nyan peureulèe. Nyang peureulèe nyang iwoe bak Allah nyawöng, nyang keujeuet nyawöng beugleh. Maka peugleh tuboh. Alèh nyan beugleh até, beugleh nyawöng. Karena nyawöng nyoe akan kembali kepada Allah. Allah geukalon nyang keu nyawöng nyang na peureulèe Allah Taala. Beugöt nyawöng geutanyoe roh. Maka lhèe macam nyoe tapeugleh. Mi eu, ci neukalon tajak keudeh ipat hai, keudeh neukalon tageutunyok keudeh, keudeh neu. Ipat na lampu mirah. Bak simpang peuet na lampu mirah, nyan lhèe boh lampu inan. Na lampu ijo, na lampu kuneng, na lampu ijo puta. Silakan jalan, tapi walau hana ituléh. Nyang keujeuet sigoe-goe tanyoe beujeuet tabaca barang nyang hana meutuléh. Maka Nabi neukalon watèe geutreun malaikat, watèe geutreun malaikat Jibril kan dalam guha Nabi. Watèe geujak bak Nabi phon-phon treun wahyu geukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, iqra." Ha, anan deungoe, ya. Peujeuet mata teutong nyang tabi. Peuseudeukah pih bagi ie. Oh, seudeukah, lôn pike bagi ie. Sabab ureueng Aceh asai ka bagi eumpeuen sapeue nyang geudeungoe. Karu tanyoe nyang keu awak nyan. Karu gampông gara-gara bagi péng, jameun hana ijok péng gampông, hana karu, ka nyan mi ka? Ha, gara-gara ibu ibi breuh raseuki, nyang gara-gara nyan karu. Di ureueng kaya pih nyan geukhop-khop. Cai geucok lé ureueng kaya, tanyong laén, "Keupeue neucok breuh raseuki nidroeneuh?" "Ilôn hana kupajoh, pakon kupeubloe sagai." Saban si ujong bukai lé, peubuet ka keunan. Teungoh taceurita, hai. Nabi watèe geutreun malaikat Jibril lam guha, geukheun bak Nabi, "Ya Muhammad, iqra, baca." Watèe nyan ka na tulésan? Hana. Hana tulésan sapeue, tapi malaikat geukheun, "Iqra Muhammad." Geujaweueb lé Nabi, Nabi hana sikula. Geujaweueb lé Nabi, "Ana la biqari, saya tidak bisa membaca, Jibril." Tapi malaikat Jibril geuulang, "Muhammad, iqra, baca." Nabi geuulang lom, "Ana la biqari, saya tidak bisa membaca." Geuulang lom lé Jibril, "Iqra Muhammad." Rupanya bak terakhir geukheun lé malaikat Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah mencipta. Meunyoe meunan baca dengan alam pertama. Baca alam, baca nyang keu nyan peureulèe beumuphom lé. Nyan baca situasi, barang hana meutuléh. Contoh, hana meutuléh, tapi beujeuet tabaca. Hai, bak punggong tanyoe na tulésan. Tapi tulésannya abstrak. Artinya hana meutuléh, tapi beujeuet tabaca. Puta tulésan bak punggong tanyoe, "Hati-hati jaga idung teman." Artinya, bèk toh geunteut lam kawan, jaga idong gob. Nyang keunan tulésan nyan, tapi hana meutuléh, beujeuet tabaca. Contoh, i langét ka meundung, i langét ka seupôt, nyan tanda meutuléh i langét mau hujan. Padahai hana tulésan. Nyang keujeuet kan rambu-rambu lalu lintas kan hana tulésan tu. Rambu-rambu lalu lintas na tulésan? Hana. Tabeudôh tajak lam kota ipat cit neukalon, sab ban tajak. na pamflet kuneng, na garéh meunoe peugét siap, garéh teupat cikok ui, artinya puta, belok kiri, padahai hana itu, hana ituléh tajak ukeue lom sab na garéh teupat cikok uneun, artinya belok kanan, tajak ukeue lom sab na pamflet kuneng na garéh sab teupat na titék miyueb ho taék. U langét peue bumoe talop. Ka hana tulésan. Meunyoe nyang na gamba canca ngon garpu, apa artinya? Rumah makan takheun tanyoe, tapi boleh jadi nyan ureuëng meukat canca kadang. Ban na gamba teumpat éh puta, rumah sakét, meunyoe nyoe rumah sakét, kadang cit ureuëng peugét peurabot. Maka kan abstrak, tapi harus bisa kita baca. Neu-eu bak jalan, nyang keunoe neu-eu bak teungoh jalan, nyang keunoe garéh kuneng kan. Garéh kuneng nyan na nyang puntông-puntông lagée nyan, tapi na garéh kuneng panyang bak teungoh jalan. Apa artinya? Yang puntông-puntông silakan mendahului orang lain bila aman. Tapi meunyoe garéh bak teungoh panyang, itu menandakan di depan ada tiku. Nyan, nyan ka hana meutuléh, tapi harus bisa kita baca. Maka inilah kalimat pertama yang geupeutreun lé malaikat Jibril, "Muhammad, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Beuthat leungkap tu, nyoe tu, awak. Ikah nyan bék kapeudék apé, keuneuk purnama keu siat. Ka, nan deungoe lé nyoe. Nyan nampai Sungai Poh, poh 12 watée tadakwah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ban tajak siap, kahu lampu ijo. Bak simpang peuet, artinya lampu ijo jalan terus, tapi blak hu lampu kuneng puta. Beuleubeh hati-hati, plak lampu mirah, paih neu teuh kutunyok. Lampu mirah puta artinya berhenti. Maka Rajab hati-hati, Syakban beuleubeh hati-hati, Ramadan puta berhenti. Hai, berhenti makan ilée. Berhenti makan, berhenti minum, berhenti barang nyang jeuet keu bateue, maka buleuen Rajab peugleh tuboh daripada dosa. Kenapa? Fa inna da'awata fihi mustajabah di bulan Ramadan. Dalam buleuen Ramadan itu doa terkabul. Doa geutueng lé Allah. Supaya watée tameudoa lam Ramadan ngat geutueng lé Allah. Tapi kenapa doa kita banyak yang tidak terjawab? Na ureuëng hék geumeudoa hana geutueng lé Allah. Pakon? Rupanya salah doa. Ijih ubena doa geutueng neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepadaku, kata Allah, niscaya kuterima. Geutueng lé Allah. Adakala doa itu disegerakan. Na kala, adakala doa geupeutroh langsong lé Allah. Nyan doa. Meusi malam nyoe na ureuëng geumeudoa, "Ya Allah, beuitoh keu ujeuen." Boh mitoh. Rupanya na siat abéh geumeudoa, grung, geurutam, geurutum, ka ujeuen. Nyan doa geusegerakan. Adakala doa itu ditakhir oleh Allah. Hana geubi langsong, meudoa ilée. Keupeue Allah galak geuneuk kalon geutanyoe beutabugulée-gulée ata abée basa tanyoe, kana? Contoh, keunan aneuk miet ikheun bak tanyoe, ikheun lé aneuk miet, "Ayah, beli mobil remote, Ayah." Neubloe mobil remote, tunggu dulu waktu ada wang. Ayah belum ada wang. Aneuk miet ya pai sabe-sabe, "Ayah, mobil remote, Ayah." Ka 3 minggu nyan sabe-sabe, han ék tadeungoe lé. Watée han ék tadeungoe lé, na péng bru taplueng u keudè, tiak bloe moto remote, ban tapuwoe keungkai lam kotak. Nyan ka hana tajok laju keu langsong keu aneuk miet kan? Na ureuëng watée geupuwoe remote geukheun bak aneuk, "Ah, coba lihat, ayah bawa apa? Ayah bawa apa ini?" Geupeuleumah teuk, bang geupeuleumah moto remote. Iya aneuk miet, "Ayah, ayah." Tanyoe tabeuet lé, "Nggak mau kasih, nggak mau kasih." Di aneuk miet kai balek-balek na, "Ayah, ya bi." Dudoe kai klik-klik baru tajok, kena kan? Kena kai tanyoe meunan kan? Ah, bui balek-balek lé. "Cium ayah dulu, cium ayah dulu." Ah, ambil. Seunang até ya, ni kan? Meunyoe meunan Allah lagée nyan sigoe-goe meunyoe basa tanyoe. Galak geutanyoe beutabalek-balek labée lé. Itanyoe hantom. Ciklik lé sigoe. Geuneuk lé Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah. Neubi, ya Allah." Geu-eu lé Allah, lakée lom, lakée lom. "Ya Allah. Lakoe, ya Allah." Kapreh, "Ya Allah, awak nyoe ka abéh na mandum lôn gohlom na." Ka saba, kusaba lé. Kapreh ureuëng sampoe rumoh, maté peurumoh hai kacau kah. Buet lé peubuet ka keunan. Kan tham cawo-cawo dakwah lé. Ka. Geupeugah lé Allah, ya kan? Ban teuh-teuh pluek meulinggai peurumoh ka meuteumé geutanyoe. Di ureuëng agam nyan pih lagée haba nyan, bai teumeung geutanyoe lé agam nyan kan, sa lagée haba nyan, iji limong boh aneuk miet. Itanyoe gohlom meunan aneuk miet meuteumé geutanyoe. Sinong nyan pih cukôp treb kai lakée-lakée hana meuteumé-meuteumé. Ada kala geubalek Tuhan agam lagée haba nyan, itanyoe na lakoe teuh. Ya Allah, neubi lakoe laén, ya Allah. Kupike lé lakoe nyoe, ya Allah. Ya Allah, lakoe nyoe, kupike lé, ya Allah. Keunong poh lagée tajép ubat batuk siuroe lhée goe, ya Allah. Asai ka iwoe lakoe nyoe itampa kée sabe-sabe, ya Allah. Ya Allah, neugantoe laén, ya Allah, plak meulinggai. Watée meulinggai, rupanya meureumpok ngon ureuëng sampéng rumoh lom. Ya kan? Ureuëng sampéng rumoh nyan cit gohlom na aneuk lagée nyan, lagée nyan pih meulinggai peurumoh. Ha, meuteumé ju ngon geutanyoe. Ha, atau gobnyan cit ka limong boh aneuk meuteumé geutanyoe. Ha, sampai di ureuëng inong geukheun lom bak lagu geukheun meunoe-noe. Kini telah kutemukan dia yang terima aku apa adanya. Soe lakoe kukawin dengan mamaknya, dapat gratis lima anaknya, limong boh aneuk miet. Bukai lé. Lagée tajak bak igoe palsu. Reuloh sineuk lhée neuk ipasang. Bukai lé ho ka trok cerita. Hana deungoe lé ya. Doa rupanya geutakhir lé Allah. Ada kala doa itu ditukar oleh Allah. Geutuka doa. Pakon geutuka? Allah lebih tahu apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita minta. Itanyoe talakée nyan bak Allah, tapi Allah tahu bukan itu yang kamu perlukan, maka Allah geutuka. Na doa-doa kaya. Na peureulée doa kaya? Na? Hai, tem kaya, keupeue dum doa? Doa kaya ka jameun ka jeuet teuh, Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini ya Allah. Tu doa kaya. Man droeneuh hana kaya-kaya geuh jeuet doa teungku, ilôn hana peureulée. Ilôn hana peureulée kaya, asai peue nyang kucok na ka beureh ilôn. Droeneuh hom na. Peue saban ngon lôn cit? Ha, peue cit kaya teuma? Ilôn hana peureulée kaya, kaya bah beukaya gob keudeh ilôn, peunteng peue-peue nyang hawa kubeutrok, peue nyang peureulée na ka beureh ilôn, nyang meunan lôn, droeneuh hom. Maka na ureuëng geubaca doa kaya tapi han item kaya. Teungku Imum sabe-sabe doa lheueh nyan. Itanyoe meutalakée tan kadang-kadang kaya. I Teungku Imum lheueh geuseumayang nyan baca doa. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid. Ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum. Ban geuteubiet i meuseujid ka gadôh silop. Geutumpang keu ieng-keu lam ma keu silop gadôh. Geuwoe u rumoh ban geuéh tangen gadôh sampéng rumoh. Geujeungeuek lam geurupoh manok ka abéh maté, héh teukhém doa-doa kaya, peue nyang na ikée abéh. Rupanya watée héh teukhém nyan artinya beliau sabar. Maka sabar Allah geujanjikan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah tidak menjanjikan, "Innallaha ma'as salah." Allah beserta orang yang sembahyang. "Innallaha ma'az zakat." Allah beserta orang yang memberi zakat. Allah beserta orang yang puasa. Tapi Allah menjanjikan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beserta orang yang sabar. Bak teukhém héh sabar. Nyang geutuka Tuhan. Itangen gadôh, silop gadôh, manok maté, tapi tamong syuruga. Beuilét ma keudéh mandum laén. Hai meunyoe basa tanyoe Sungai Paoh keu lagèe nyan. Meunyoe syeuruga meuteumé laén ka lét ma keu keudéh. Keupeue teuh laén teuma? Meunyoe meureumpok, ha, maka ditukar. Tapi syarat doa beusép. Ngat geutueng doa, "Ud'uni astajib lakum," mintalah kepada Aku niscaya Aku terima, kata Allah. Rupanya syarat beusép. Beusép syarat meudoa. Bèk sampai ci neukalon, na dua macam doa pih han geutueng lé Tuhan. Nyang peurtama, na ureueng geumeudoa singkat that-that, hanjeuet. Nyang keudua, ureueng na geumeudoa teulalu terperinci, hanjeuet cit. Nan tuoh doa singkat that-that. Sidroe aneuk miet muda meunoe meudoa, ci deungoe nyoe hanjeuet doa lagèe nyan. Bai meudoa bak Allah, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn keuneuk peugah kan teupeue mandum, peugah lom." Al-Fatihah. Hanjeuet? Nyan hanjeuet. Aci neueu peugah lé jih, beutôi bah. Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang keuneuk peugah mandum kan teupeue. Beutôi kan? Peue nyang taneuk peugah mandum geuteupeue lé Allah. Ipeugah lé jih bak Allah, "Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang kupeugah kan teupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet kan? Walaupun Allah galom tageudetik, belum berdetik dalam hati manusia, Allah telah tahu, Allah ka geuteupeue, tapi Allah geuneuk deungoe peue nyang talakée. Maka geupeurunoe teuh doa, geupeurunoe doa peue hawa geupeugah. Allah nyan beutapeugah. Hai. Contoh lagée tanyoe jak bak rumoh sakét keunan. Tabeudôh tajak bak rumoh sakét, tanyoe sakét meureumpok dokto. "Assalamualaikum, Pak Dokter." "Alaikumsalam, Pak Sakét." Itanyong lé dokto, "Sakét apa, Pak?" Itanyong kan? Beutapeugah. Bék sampai tanyoe watée trok keunan, bék itanyong dokto, "Sakét apa, Pak?" Peue cit dokto kah lé bangai? Karena sakét ku kujak bak kah ma ku. Nyan iseuôt lé dokto nyoe, "Nyoe Pak hai. Nyoe tapak aki lôn peuet dua, Pak, bék ipo bak muka neuh." Hanjeuet meunan. Teuh tajak bak dokto, "Assalamualaikum, Pak Dokter." "Alaikumsalam, Pak Sakét." Itanyong lé dokto, "Sakét apa, Pak?" Tapeugah. Ulée meudeung-deung. Lam rukung gatai. Mata berkunang-kunang. Bak pruet meubuhum-buhum, lam punggong meuhum-hum. Seuôt dokto, "Bapak, gejala penyakit nyoe, Pak, pasti corona, Pak." Han tuoh peugah droeneuh. Man peue ubat, Pak Dokter? Meunyoe lagée nyan penyakit ka keu racun rondap jeuet neujép. Artinya beutapeugah, Allah pih lagée nyan, beutapeugah bak Allah. Meusi sakét, peugah bak Allah, "Allahumma syfi mardi, ya Allah." Ya Allah, sembuhkan penyakitku. Oh, peureulée umu beupanyang, "Allahumma tawil umurana," meunyoe ramé-ramé, neupeupanyang umu kamoe. Oh, beumudah rezeki, "Allahumma rzuqna, ya Allah, berikan kami rezeki, ya Allah." Oh, peureulée aneuëk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin." Peureulée peurumoh beusalihah, "A'tini zaujati salihah, ya Allah." Neubi peurumoh nyang salihah. Jadi tapeugah bak Tuhan, sakét peugah sakét, peureulée péng peugah bak Tuhan. Peugah bak Allah. Allah beutapeugah nyang meunan baru galak Allah nyoe basa tanyoe. Nyan, neukalon bék sampai lagée bunoe, "Ya Allah, lôn hana peugah sapeue lé karena kan teupeue mandum." Al-Fatihah, hanjeuet. Satu. Yang kedua, na deungoe leubeh udeb. Ilôn hana treb dakwah lé. Lôn jak u Lamno, inoe teubiet inoe Lamno ju beurangkat. Beungoh tu u Banda. Ka, cit deungoe lôn peugah bek udeb. Itu yang pertama, doa terlalu singkat. Yang kedua, doa terlalu terperinci, nyan hanjeuet. Na ureuëng geumeudoa geuatoe Allah Taala. Na tom deungoe? Sidroe ureuëng meunoe geumeudoa geuatoe Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Beuna Honda merek Scoopy, neubi moto Kijang Innova. Alheuh nyan bak rak pingan, beuna pingan tapak gajah, beuna glah beumeutuléh mama papa. Utak gawat doa. Nyan terlalu mengatur. Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama." Limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam boh, Tuhan geupulang lom. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Nyang meunyoe beusoe pintoe, geulhoh lom. I dalam beuna TV LED. TV beu LED. Alheuh nyan AC merek Toshiba, trok bak merek AC gatu. Nyang meunyoe seumpat Changhai, Changdong AC, geulhoh AC, AC geulawa u likot. Neubi Honda merek Scoopy, beu Scoopy nyan laén han geutueng, PCX han geutueng. Neubi Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Nyoe geujok Pajero Tuhan, nyan geupulang lom. Nyang habéh gura trok bak pingan beuna, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Atawai that. Nyan jeuet lagée nyan. Nyan terlalu mengatur Allah. Lakée bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya, beuleungkap asoe di dalamnya." Ka beureh. Lakée rumoh beuraya beuleungkap asoe. Ban geubi rumoh Tuhan, "Ya Allah, 15 boh pintoe." 15 boh pintoe, pintoe mandum rumoh tanyoe hana jeuneula. Pintoe kama, pintoe WC, pintoe rak noe, pintoe teubiet rak deh, geutanyoe pintoe 15 boh jumlah. Alhamdulillah jih kan. Ni. Ha, na ureuëng lakée peurumoh bak Tuhan, hana payah ato that deh. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn beutari, beucantik, beusalihah." Ka beureh. Beutari, beucantik, beusalihah lakée peurumoh bak Tuhan. Hana payah ato that. Ladôm na gatu, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn kulét beuputéh, ôk beupanyang, idong beumancong, bulée keuneng beuleuntèk, mata beubulat, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat." Alah, ya Allah. Trok bak beuna ék lalat geulakée. Kan tacok peue nyang na nyang ék-ék pitok pih jeuet cok ju ilée. Hana payah ato that, peugah bak Tuhan, "Neubi ya Allah beutari, beukaya, beusaleh." Ka beureh. Lakée lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuganteng, beukaya, beusaleh." Ka beureh. Ganteng, kaya, that leungkap udeb tu kan? Meunyoe nyan lakoe meurumpok ka cukup leungkap. Hana payah ato that. Bék payah peugah meunoe, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang beubeuhe tungang, ôk beukeuriting, idong beumancong, bulée keuneng beuteubai, misée beulagée iku tupée." Ban meuteumeung ka lagée iku tikoh. Alah, ya Allah, Teungku. Bukai lé ho ka trok cerita. Jadi doa tidak terlalu terperinci dan tidak terlalu singkat. Peucit peugah bak Allah, doa itu akan terjawab. Ya, lakée doa bak Tuhan. Yang penting até beugleh. Até beugét. Ya, ini kan cerita Isra dan Mi'raj. Nabi watée geuneuk Isra dan Mi'raj geuplah dada lé malai. Nabi dua goe geuplah dada. Yoh manyak sigoe Nabi geuplah dada, watée Isra dan Mi'raj geuplah dada sigoe teuk. Apa artinya? Dibersihkan até. Até beugleh. Allah Ta'ala sayang geuh keu ureuëng nyang gleh até. Maka ureuëng nyang gleh até meunyoe na iéleumé, na amalan bak gobnyan keuramat. Berapa banyak teungku-teungku, lakée meuáh, keu that jai teungku lam gampông tanyoe, pakon han tem keuramat, até brok. Nyo kan? Nyo kan? Droeneuh cit nyoe meunyoe rot keu teungku. Nyoe ubit raya maksudnya, cit hamé neu teungku. Maka na teungku han tem keuramat, até kureueng gleh. Maka nyang gleh até keuramat. Toh contoh, Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng ka sakét awai nyoe kan? Nan teupeue? Tameulakée bak Allah, "Ya Allah, deungon beureukat malam nyoe neubi beubagaih puléh Abu Kuta Krueng, ya Allah." Neukalon Abu Kuta Krueng tem meurumpok ureuëng, na tem meurumpok droeneuh ngon Abu Kuta Krueng? Hana, ci neukalon Abu Kuta Krueng, meunyoe tajak bak Abu Kuta Krueng, nyoe lôn peugah cerita. Abu meusi syab taduek ikeue Abu na kan? Nyan Abu hana geukalon teuh tanyoe nyan. Jareueng geukalon ateueh ureuëng Abu. Abu seulalu geutikui meunoe. Watée geuduek meunoe Abu mata geupet. Meunyan jan treb keudeh tapike tanyoe peue ka teungeut geuh. Padahai hana teungeut Abu. Dan na neupeurati droeneuh abah Abu mèt-mèt sabe. Tapike geupajoh makanan. Padahai kon, teungoh dalam zikir, babah geumèt-mèt, até geuh ingat keupada Allah. Pakon hana that geukalon teuh tanyoe nan tukon. Watée geukalon até tanyoe kareuna gobnyan gleh até, teuh geu-eu até tanyoe, até teuh meureumpok até teumbus pandang. Geuteu'oh akai tanyoe. Geuteupeue akai ureuëng nyang keujak hana that geu-eu até ureuëng. Ban geu-eu siap lé geubleuet sigoe, rab lé geutikui, kana Abu Kuta Krueng. Meunyoe geu-eu até tanyoe kadang-kadang akai-akai teuh geuteupeue. Ban geu-eu até tanyoe geuteupeue ju lé Abu, oh, hana manoe junub ijak keunoe. Nyan, maka hana that geu-eu até ureuëng neukalon Abu. Ya, dak geupidato Abu siap uyueb sabe geukalon. Ya, ureuëng gleh até. Maka keuramat nan tutoe lom. Abu Ibrahim Waila. Na tom pernah deungoe? Na tom pernah neujak bak Abu Waila? Hana. Malam nyoe tajak jeuet. Meuseutôt lôn ju. Droeneuh ngon moto droeneuh, lôn ngon moto droe ku. Bèk nyan ék moto lôn ramé-ramé halot. Meudua droe halot. Ka, ci deungoe. Abu Ibrahim Waila keuramat ureuëng. Abu Waila hana pesantren ngon nyan mi. Ilôn ka troh kujak u teumpat gobnyan, hana pesantren Abu, Abu hantom geuseumeubeuet. Abu Waila geujak-jak sabe, geujak keunoe, geujak keudeh, pat nyang ijak gob, kana gobnyan rupanya lagée gadôh-gadôh geumeunan. Pakon gobnyan nan tukon? Keuramat gobnyan, até gleh. Sidroe ureuëng inong di Nagan Raya, ureuëng inong Nagan Raya nyan geumeukawen u Kuala Idi. Na ureuëng Kuala Idi lam kawan? Di TPI Kuala Idi, paih sampéng rumoh mak lôn, geumeukawen kak nyan. Watée geuwoe-woe geunan bak lakoe geuh, seuréng meureumpok ngon lôn uroe jih kon. Geuceurita bak lôn, "Teungku, lôn toe that ngon Abu Waila. Abu Waila seuréng geuéh bak rumoh lôn," geuceurita lé kak nyan. "Seuréng geuéh-éh bak rumoh lôn, Teungku. Lôn seuréng lôn lakée péng bak Abu Waila. Watée lôn jak kuliah jameun, sai meureumpok Abu, lôn lakée péng. Abu, neubi péng Abu, lôn keuneuk bloe tah sikula ngon sipatu Abu." Nyan meusidua peue geulakée, tah sikula ngon sipatu. Geuculok ju jaroe lam umpang Abu, siap. Abu na geuba umpang, crup geuculok jaroe lam umpang, geutarek ju péng geujok, geujok. Nyan hana kalon-kalon. Geubeudôh kak nyan teugiak bloe paih dua macam, sipatu ngon tah meureumpok. Kareuna geupeugah tah ngon sipatu, angkeu nyan dua peue. Paih ju péng, meuongkoh woe hana. Seubab nyan geupeugah nyan ju geukira. Meusi geulakée nyoe Abu lôn hana sipatu, keuneuk bloe sipatu, geusuet péng, teugeujok, teugiak bloe, paih keu sipatu meureumpok. Nyan ban-ban Abu Waila. Rupanya Abu Waila teuijok péng lé gob, sab ijok péng lé gob. Geucok ju péng meunyoe na geuba umpang, plup geuculok lam umpang. Hantom geukalon nominal péng. Artinya hana geu-eu padum ijok lé gob, hom padum ijok, ijok plup lam umpang. Ibeudôh ureuëng laén mumat lam jaroe, geucok péng, nyan sira geuduek geucok, paleng-paleng geupeugah-peugah péng sagai, mata geuh laén teungoh geumeuratéb. Geucok péng, plup culok lam kantong, nyan ban akai Abu Waila. Enteuk ilakée lé gob, nyang keu lagée nyan, geuculok ju jaroe lam umpang, geujok ju. Meunyoe keunong 2 juta, 2 juta. Na nyang ureuëng 100 ribée, teuh geucalok 100, 100 meureumpok, 100 geujok. Na nyang geuculok jaroe lam umpang meureumpok 2 ribée, 2 ribée geujok. Na nyang ilakée péng lé ureuëng geuculok jaroe lam umpang, hana sapeue na, geukheun, hana sapeue na. Nyan ban akai Abu Waila, geujok keu gob hana geukalon, gob jok keu gobnyan pih hana geuka. Na saban ngon akai tanyoe. Bék ôk tahu. Itanyoe tajok keu gob ta-eu, peulom ijok keu geuta. Itanyoe lam rumoh sakét, impus dua boh bak jaroe teumeunan. Ibeudôh gob ikheun, "Lôn lakée idin, beuh, lôn jak woe meukarat, nyoe lôn keumeuk beurangkat ho laén lam gét." Nyang pat seudeukah dua neuk, jaroe cit meutabot hanjeuet lé ka keunong impus. Icok péng ijok nyang pat seudeukah lôn woe lé gét, meunan meulikot jih plak dah buka jaroe, ma keu 5 ribée ka jok. Ha, akai tanyoe. Nyoe watée takheun akai tanyoe nyoe, artinya ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe saban hi teumandum. Nyo kan? Nyang meunyoe gob jok, leubeh-leubeh tajok keu nya, nyang keujeuet han lheueh meuseujid, han lheueh pesantren, han lheueh teumpat agama, nyang keumeunan tajok gob. Bai ba celeng, sop, suet dompet. Ih, kamoe agam na nyang beudeh lam meuseujid geubeudôh dong. Geusulak ija krông ateueh na luwa puntông dalam. Uap geusulak. Geutat treb. Geuculok jaroe, geuculok jaroe, tapi keu le geujok. Rupanya sab geusuet, geuduek, geucok dompet. Blak geubuka. Nyang meulayi teuh. Meunyoe keunong ôn 100 nyang mirah, he. Lagée keunong lem setan di dalam, maté ma, he, teubiet. Nyan péng ôn 100 nyan u dalam geuculok. Hok kajak keunoe. Keunong 50, ma keu kah lom. Ôn 20 geuteugon u dalam, hok keunoe. Ôn 10, ôn 10 geuculok. Meuteumeung ôn 5000, nyan, nyan geupinah. Rupanya geupuliek, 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 geupukiek, geupukiek, meuteumeung teuk nyang na gamba ureuëng mat parang keunan. Cok ôn 1000 nyang gulong, batée culok lam céléng tôp lom. Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, neubi kamoe mandum ban saboh keuluwarga tamong syeuruga. Geu-eu malaikat 1000 tamong syeuruga saboh keuluwarga. Putrom jungkat laki ku langét. Putôh ubé na bulée ya kriet. Maka di pintu syurga ubé raya tulisan, "La yadkhulul jannah al-bakhil." Tidak akan masuk surga orang yang pelit. Ureuëng kriet han tamong syurga, beuteungku that keudeh. Sebab na cit teungku kriet. Nyoe sang ka paké lôn ngon teungku meulayeue. Na, na teungku asai ka tamong lam keudè kupi, preh gob bayeue. Meunyoe hana bayeue-bayeue, hana teubiet-teubiet. Meunan ibayeue meubruh, na meukarat bacut, beh. Lôn ilée. Padahai cit geupreh gob bayeue. Ikée meunyoe teungku model nyan, bulée amé kulét. Nyoe kon teungku daerah nyoe lôn peugah, nyoe teungku jaoh, nyoe teungku i langét. Bak babah gadôh kheun pidi ya kriet, pidi ya kriet, padahai tanyoe timu pi putôh ubé na bulée ya kriet. Nyoe kubela awak Pidie teuga malam nyoe. Isingoe payoh kubela awak Pidie. Awak Pidie meunyoe han kabela kèe, kapreh. Bukan lôn peubuet ka keunan. Nyang taneuk peugah han tamong syeuruga, adak beumalem that meunyoe kriet han tamong syeuruga. Tapi tanyoe pi bèk peugah-peugah gob kriet sabe. Tanyoe sagai keu nyan, ka na ka deungoe dan kok peugah, kok kriet kah, padahai awak peugah pi kok brat lom. Buka. Meunyoe meunan ci neukalon doa, meunyoe ureuëng gleh até geutueng lé Allah. Hai mi, lôn peugah neu doa geutueng ureuëng gleh até. Geubi keuseumpatan lé Allah Taala. Na saboh ceurita jameun kan, nyoe mungken ka lheueh pernah lôn peugah, tapi lôn ulang keumbali. Na ceurita ureuëng gleh até geusayang lé Tuhan. Na tom deungoe? Hana? Sidroe ureuëng beunama Abid. Soe nan? Abid. Abid nyan kan, ci neudeungoe. Dalam udeb tanyoe na ureuëng além, na ureuëng awam, na ureuëng abid. Lhée boh a. Além. Atau meunyoe bahasa geutanyoe ulama, ureuëng nyang mengajarkan ilmu, itu namanya além. Nyang keudua na ureuëng awam. Ureuëng awam nyan lagée tanyoe nyoe hana muphom sapeue na. Awam meunyoe bahasa tanyoe ureuëng bangai. Nyang keulhée na ureuëng abid. Ureuëng abid nyoe ureuëng nyang ahli ibadah, tapi beliau tidak mengajarkan orang lain. Toh contoh, nyan keuh lagée Abu Waila bunoe. Jadi Abu Waila geujak-jak keudroe geuh, hana pesantren pi geuh nyan. Artinya beliau dalam selalu, nyoe geuboh nan abid. Ka. Tapi nyang lôn keumeuk peugah nyoe, si Abid nyoe kon ureuëng lagée nyan. Artinya bukan orang yang beribadat. Nan jih Abid. Bék ilée na muphom. Nyoe ka hék kupeugah, pasti hana muphom. Artinya nan mantong Abid. Lagée taboh nan si ureuëng Haji, si Haji nan. Padahai jih hana ijak u haji, nan Haji mantong. Ha, soe nan si Haji. Ha, lagée ureuëng inong si Hajah. Siapa namanya? Hajah. Peue ka lheueh ijak u haji? Gohlom. Rupanya nama saja Hajah. Lagée taboh nan ureuëng Nurdin. Meunyoe taboh makna dalam agama, meunyoe taboh makna bahasa Arab, kan kok gét kan? Nur apa artinya? Cahaya. Di non agama. Nurdin, Cahaya nan kadang, tapi lakée meuah na ureuëng nyang taboh nan Nurdin, cahaya agama, tapi ternyata awak cu lampu di meuseujid. Mampu cahaya ka awak puleuen cahaya, ya? Tapi ternyata namanya saja Nurdin. Nyoe lakée meuah Bang Din, bék na preh kée barô deuh. Nyoe contoh. Jadi nyang lôn keumeung peugah bunoe, ada seseorang bernama Abid. Jadi si Abid nyoe jih na peurumoh. Dia punya istri. Peurumoh si Abid nyoe ureuëng jih itam that. Inong jih cukôp itam. Itam jih meunyoe bahasa awak beuet, fi'il madhi jih aspalaka. Aspalaka yu aspaliku aspalakin. Saduek ngon pelakin peurumoh jih. Nyang peureulée peugah nyan. Itam that-that peurumoh jih. Tapi si Abid nyoe na aneuëk saboh. Ada anaknya satu orang. Rupanya si Abid nyoe akai gét that, até putéh that. Karena jih gét akai, até gleh, Allah sayang. Nyang keujeuet meunyoe gleh até teuh Allah sayang. Adak manusia meunyoe gét até kan sayang kan? Rupanya Allah sayang keu si Abid. Bak saboh malam, geukheun lé Allah Taala bak malaikat, nyoe basa tanyoe, "Malaikat, na lôn ya Allah. Tabeudôh gata tajak bak si Abid." "Keupeue ya Allah?" "Tapeuleumah lumpo bak si Abid, bahwa jih si Abid nyan lôn tueng lhée boh permintaan doa. Lhée goe meudoa peue nyang ilakée lôn tueng," kheun Allah. Lhée boh, nan tuoh mi? Hana. Na tom neueu reklame bak TV keu na nyang ijak meusipak lampu Aladin keu na? Bak binéh laôt, keu na reklame nyan? Awai uroe jih. Nyang meusipak lampu iteubiet jén keu na? Ka ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Nah, kan? Oh, ya. Rupanya meunan. Beudôh malaikat geujak peugah ubak si Abid, "Abid, Allah geutueng lhée boh permintaan gata. Peue nyang talakée geutueng lé Allah." Geupeuleumah lumpo. Rupanya teukeujot si Abid beungoh, preuk teukeujot. Teuingat si Abid. Allah geutueng lhée boh permintaan lôn, kadang kon. Alah, karena itu mimpi, mungkin hanya hiasan tidur. Alah, kon kadang. Rupanya malam kedua si Abid juga bermimpi yang sama. Meulumpo lom si Abid, troh lom malaikat, "Abid, Allah geutueng lhée boh doa gata, lhée goe meulakée peue nyang hawa teuh." Singoh beungoh teukeujot lom si Abid, teuingat si Abid, peue nyoe peue kon. Ternyata lhée malam meuturot-turot si Abid bermimpi yang sama. Teukeujot si Abid ka lhée malam, teuingat ka lhée malam meulumpo that-that. Mungken nyoe ka beutôi nyoe. Sebab Nabi Allah Ibrahim bermimpi tiga malam watée geuyue sie aneuëk geuh Nabi Ismail ka lhée malam kan. Nyang keujeuet meunyoe meulumpo-lumpo gét biasa meuulang-ulang jih. Ha, meunyoe lumpo-lumpo hana gét pane, malam nyoe ka ilét lé bui. Malam singoh meurumpok ureuëng pungo. Malam lusa ka asée lom, hana tuoh meubloe pi leumbui. Bui nyoe, ureuëng pungo lapan tujoh asée siblaih, ha, gadoh mumang deungon nyan. Awak bloe buntut keusigaga sapeue lumpo. Lumpo lé malam singoh ka ipok i becak. Ha, nyoe becak ibuka sang kali nyoe. Oh, malam singoh ka lumpo ilét lé bui. Malam lusa ka lumpo gét nyang ipajoh lé bui. Meunan-meunan lumpo kan? Jadi meunyoe lumpo gét biasa that-that meulumpo. Maka si Abid lhée malam meulumpo that-that. Maka teuingat si Abid. Allah geutueng lhée goe, lhée macam lôn lakée, lhée goe keuseumpatan. Peue kulakée bak Allah. Mulailah mumang si Abid. Teuingat si Abid, kulakée rumoh beuraya. Alah, keupeue raya that rumoh aneuëk miet saboh? Aneuëk miet tok saboh, keupeue rumoh raya that? Ha, kulakée. Teuingat lom si Abid, kulakée moto bak Tuhan. Ho kujak lom. Alah, hai kulakée. Kulakée bot, nyoe basa tanyoe, kulakée bot bak Tuhan, bot pukat langga. Alah, bot keupeue bot pukat langga, dua aneuëk eungkot kupajoh. Rupanya teuingat si Abid, nyoe kon, jéh kon, teuingat si Abid. Alah, hai kulakée. Padahal dia punya Kesempatan untuk berdoa tapi tidak dipergunakan. Teuingat sabit, ha, ku meudoa, na kuteupeu lakée. Ka jeuet meunoe laju keudeh. Rupanya karena até jih hana teunang, karena lumpoe lhée malam, ka padum malam meuturot-turot hana teungeut malam. Watée hana teungeut malam, meupeugah teuk peurumoh nyang aspalaka nyan. Aspalaka yu aspaliku aspalake nyan. Lagée awak Nigeria peurumoh. Taikhém nyang na putéh igoe sagai. Ipeugah teuk peurumoh, "Hai eu. Hai." Ibeudôh peurumoh puta lé. Keuneuk éh yue keudeh ka jula. Hai tem teungeut ku. Hai tem teungeut hana neupet mata. Ka lheueh kupet hai tem teungeut. Pakon? Ilôn ka padum malam hana teungeut-teungeut ku. Pakon hai tem teungeut? Ku meulumpoe ka 3 minggu ka likot. Puta lumpoe. Kulumpoe lhée malam meuturot-turot malaikat geujak peugah bak lôn, Allah Taala geutueng lhée boh peurmintaan lôn. Peue nyang kulakée geutueng lé Allah, tapi lôn hana kuteupeue lakée. Puta kulakée man bak Allah. Ibeudôh peurumoh geuh, iduek di peurumoh lam teumpat éh. Ikheun lé peurumoh bak lakoe, "Alah hai lakoe bangai." Meutakeh bangai. Teungoh na keuseumpatan pakon hana lakée. Itanyong lé lakoe, "Puta kulakée?" Ikheun lé peurumoh, "Hai, meunyoe droeneuh lakoe lôn neujaweueb beujujur beuh. Beujujur neujaweueb." Puta peurtanyaan, ikheun lé peurumoh, "Hai, kutanyong bak droeneuh, ci neujaweueb. Idroeneuh keu peurumoh tari na galak neuh? Ureueng inong beutari, beuputéh, beulagak, idong beumancong, beuseksi, na galak neuh?" Itanyong bak peurumoh tanyong, itanyong bak lakoe. Isabet meuhai tijeuet tijaweueb. Seubab peurumoh itanyong, meunyoe gob tanyong kon galak habéh itanyong ka tajaweueb nyan. Mam nyoe peurumoh teutanyong ka keuh sihabet. Ikheun lé peurumoh bék ah euh ah euh lagée ureueng tran ék. Aci neujaweueb beujujur na galak neuh keu peurumoh tari. Neujaweueb. Galak aku na. Ikheun lé peurumoh meunyoe galak, pakon hana neulakée bak Allah. Na neulakée peurumoh tari. Itanyong lé sahabat. Boh meunyoe kulakée peurumoh tari gata ho tajak. Itho lé peurumoh, alah hai lakoe bangai. Bék neulakée peurumoh laén. Neulakée lôn beutari bak Allah. Teuingat sahabat nyoe cit. Pakon hana teuingat ku. Malam singoh iduek di sahabat teungoh malam karena dia punya tiga meudoa bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn beutari that-that. Beubrat tari, ya Allah, beutari that peurumoh lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Ya, rupanya dia mempergunakan kesempatan pertama. Al-Fatihah, lheueh baca Fatihah ka keuh beudôh éh. Rupanya doanya terjawab. Ban ibeudôh beungoh mi eu blah, ibeudôh beungoh jikalon peurumoh cukôp lagak mi eu. Geutueng doa jih lé Allah, cukôp tari peurumoh. Ban i eu peurumoh tari teukeujot sahabat, teupoh inong. Soe ilée nyoe? Barakon teuh ta-eu peurumoh, teuh ta-eu lé speaker, hana tatuoh beda. Peue jeuet nyoe ka lagée hi mixer ka leubeh lagak nyoe. Kôb tari lagée, itanyong kah peurumoh lôn nyoe. Ya Allah, peurumoh kôb lagak. Watée lagak that peurumoh teuingat sahabat, oh ma, ilôn meunyoe dub noe peurumoh nyoe ka jeuet nyoe mantong laén hana peureulée. Peue ta taneuk lakée laén peurumoh kôb lagak. Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh mi kan, bak ureueng agam ilèe. Ho ureueng agam. Ureueng agam. Geubi moto lé Allah Taala Pajero Sport nyang paleng meuhai, Alphard takheun, Pajero padum keuh yum nyang dup yum droe. Geubi Alphard i Tuhan. Alphard 2 miliar siteungoh, moto Alphard. Peurumoh di sampéng, lagèe hi mak lampir. AC tapeudeb, ruôh teubiet. Soe gèt bak droeneuh, soe gèt. Soe gèt geubi Honda kap 70 i Tuhan. Peurumoh teuh lagèe artis India gitu. Tapi kap 70. Peurumoh lagèe Kareena Kapoor. Nyan meunyoe dub nan peurumoh, Honda kap 70 kilometer, ho, udeh u Pusong, tajak ngon Honda nyan. Nya kan? Kap 70 peurumoh tari daripada geubi Alphard, peurumoh teuh payah takheun Al-Fatihah. Maka mangat ngon kap 70 mi kan? Peurumoh lagak, buka lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Idroeneuh peurumoh kan, ho droeneuh ureueng inong. Geubi rumoh i Tuhan kan, yum rumoh 20 miliar. Ubé raya rumoh neuh. Lagèe rumoh Raffi Ahmad nyang syedara lôn nyan kan. Ilôn syedara ngon peurumoh jih si Gigi. Watèe sakét igoe ureueng nyang meurumpok ngon jih. Peubuet ka keunan cerita, ci neudeungoe. Geubi rumoh 20 miliar. Lakoe neuh, ya Allah, ya Rabbi. I rumoh ngon lakoe, nyan rumoh 20 miliar. Tapi taneuéh i rumoh ngon lakoe lagèe lam kubu ju, lagèe ngon Mungkar Nangkir. Tiep uroe hana nyang mangat até neuh. Soe gèt lagèe nyan geubi, geubalek i Tuhan. Rumoh ubeuet, lakoe ganteng, saleh lom. Ah, soe gèt. Kan mantap nyang rumoh ubeuet, tapi lakoe saleh. Keupeue rumoh ubé raya lagèe taéh lam kubu urang. Tapi nyang leubeh mantap lom, nyang kami kan rumoh raya, kaya teuh, lakoe ganteng, alèh nyan saleh. Itanyoe leubeh mantap lom, rumoh raya, moto mewah, peurumoh tari, lheueh tari salihah. Meunyoe dub nan meurumpok peurumoh, beuneupatéh lôn bang. Meunyoe gohlom meuninggai bèk tanom nyan peurumoh, langka that barang. Kai lé peubuet ka keunan. Teungoh taceurita keu si Abed. Nan deungoe mantong. Si Abed hai mi eu bai kalon peurumoh lagak that-that, uma ya Allah lagak that geuh peurumoh lôn ka jeuet nyoe mantong. Rupanya karena peurumoh jih lagak, mulai beungoh nyan bai teubiet u luwa peurumoh si Abed. Ibeudôh ya adai ija bak pageue basa tanyoe. Ureueng lewat, ubena ureueng nyang lewat geukalon ateueh peurumoh si Abed na nyang kalang lueng limong-limong geumeusapat. Ka reubah ureueng ka rhot lam lueng ka mupok Honda gara-gara kalon peurumoh jih. Meunyoe basa lawét nyoe kan bagah that viral ngon HP kan? Ban na HP cret-cret bak TikTok aju kan? Meusti lagèe droeneuh malam nyoe. Tret, tret, tret ka bak TikTok aju. Teungku Ahet. Nyan favorit lôn. Ka lét nèk keujak lé. Bukan lé, bukan keunan. Rupanya ai mi meutuah kan, haba keu haba ureueng mandum peurumoh si Abed lagak that-that. Gampông nyoe peugah gampông jéh, gampông jéh, sehingga viral istilah lawét nyoe troh bak raja. Karena watèe nyan mantong sistem kerajaan. Meunyoe bahasa lawét nyoe troh bak gubernur lah. Ban geudeungoe lé gubernur geutageuhôi bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku." "Ada apa, Komandan? Ada apa, Raja?" "Hai, berita yang sangat viral hari ini. Pernah dengar kalian?" "Oh ya, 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 daulat tuanku. Yang paling viral istri si Abid. Istri si Abid lagak that-that." Geukheun lé raja, "Meunyoe lagak, aci beudôh jak kalon jak peupasti nyoe ata nyan." Ibeudôh teuntra nyan ijak jak kalon di inong si Abid, uma lagak that-that. Iwoe lapor, "Ya daulat tuanku, inong si Abid lagak that-that. Ukuran kamoe jak keudeh, kamoe nyang kalon, babah kamoe tôb, i babah iteubiet u luwa. Brat that lagak." Geukheun lé raja, "Hai, meunyoe lagak aci ka lakèe meukawen ngon lôn item." Iseuôt lé teuntra sidroe teuk, "Na lakoe." "Kuteupeue na lakoe," kheun raja. "Walaupun na lakoe jih, tapi teutab ci lakèe item jeuet keu permaisuri lôn. Meunyoe jih jeuet keu permaisuri lôn, jih tinggai di istana. Tuboh jih kubalot ngon intan ngon peurmata, peue nyang ilakèe kupeunuhi. Nyan pat meunyoe basa tanyoe cek kosong kaba. Jeulamé padum nyang ilakèe kayue tuléh." Sehingga beudôhlah teuntra raja geubeudôh geujak bak inong si Abid. Mulai geukheun bak inong Abét, "Wahai inong Abét, kamoe amanah raja meujak keunoe. Geukheun lé raja, droeneuh geulakée meukawen lé raja. Keu masalah jeulamé padum nyang neulakée. Nyoe pat cék kosong geujok tinggai tuléh, padum miliar neulakée. Meunyoe neutem meukawen ngon raja, droeneuh tinggai dalam istana dan tuboh droeneuh akan geubalot ngon intan ngon peurmata. Ci neupike-pike." Rupanya meunan tawaran inong si Abét ban jideungoe Teungku jibeudôh bulée. Teuingat inong si Abét, meunyoe dubnoe lagak lôn lam istana tinggai. Kok cocok kan? Hai ureuëng lagak lam istana tinggai. Meunyoe dubnoe tari lôn jeuet keu permaisuri, cocok that. Tapi meunyoe dubnoe lagak lôn hinoe di Sungai Paoh nyoe tinggai, meusti cocok, contoh. Hinoe tinggai, hana cocok laju meu ié tamanoe ié masen. Ngon ié lagang-lagang nyan, tanyoe putéh jeuet keu kuneng. Meunyoe hinoe tinggai kudubnoe lagak lôn ié teuk lakoe si Abét, nyan lakoe hana cocok aju-aju. Ikheun bak teuntra, "Wahai tentara, tolong jawab, peugah bak raja, saya penuhi, saya sanggupi, lôn teurimong lamaran raja." Ternyata itueng lamaran raja. Akhirnya watée jaweueb keudeh raja cukup seunang até, akhirnya dipinanglah oleh raja, meukawenlah inong si Abét ngon raja. Si Abét meutinggai teuk ngon aneuk. Si Abét meutinggai teuk ngon aneuk. Rupanya si Abét ka lagée sot lom jih. Leubeh bahaya lom jih, peurumoh-peurumoh ka gadôh. Gara-gara meudoa, peurumoh beutari. Rupanya ka meuminggu-minggu, ka meuuroe-uroe si Abét payah magun keudroe. Bak siuroe teungoh imagun-magun, iwoe keureuja hék that-that, teungoh imagun si Abét, rupanya roh mupép-pép, mupép-pép i sampéng aneuk. Ipeugah bak aneuk, "Ka eu ma kah." Lheueh tameudoa beulagak. Meukawen ngon raja. Tanyoe-tanyoe deuk adeuk. Mangat gét barokon. Teuta woe inoe hai kana kupi-kupi. Nyoe kai kareuna jih ka tari kai meukawen ngon raja. Tanyoe-tanyoe deuk adeuk geuthai geulet ku geuh. That meuramah kée. Teungoh mupép-pép i sampéng aneuk, iseuôt lé aneuk, "Ayah, puta ya, lé-lé nyan akai ma, neumeudoa beujeuet keu asée ya keudeh." Teuingat si Abét punya dua kesempatan teuk. Sebab bunoe lhée goe meudoa, tiga kesempatan. Baru hanya dipergunakan satu kesempatan. Teuingat si Abét, oh nyoe cit. Na doa dua goe teuk. Palak i, imeudoa bak Tuhan, bak sakét até. "Ya Allah, ya Tuhanku, peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja, neubi beujeuet keu asée keudeh." That kureueng aja. Al-Fatihah. Imeudoa beujeuet keu asée. Ternyata doanya mustajab. Sebab bunoe ata geutueng Tuhan. Meujeuet keu asée. Lam istana jeuet keu asée. Ban geubeudôh raja beungoh geukalon lam istana ka na asée. Geukheun lé raja, "Pane asée lé lam kama?" Geukheun bak teuntara, "Wahai teuntaraku seukalian, ka eu lé peujeuet na asée nyoe ho nyoe. Paroh asée, paroh, paroh." Ibeudôh jigeulawa asée nyan geurubang geurubum, geurubang geurubum, jipulet lé teuntara, jipoh jigeulawa. Rupanya asée nyan ibeudôh meuplueng teuk. Ho iwoe? Iwoe bak lakoe, lakoe thon. Nyang keujeuet até ka keucewa, ka woe bak lakoe thon.